Selamat datang di channel. Oke bos, sekarang kita lagi coba unit. Kemarin sih ada kendala dari drivernya, katanya remnya ngebul. Ini lagi di test drive sama mekanik yang handal, Bapak Arif Rahman Ikhwan. Ya, sekarang kita lagi uji coba. Wih, mantep. Udah kayak Alphard nih remnya, nggak kerasa. Kayak mobil Mercy. Iya. Mercy Kill. Gimana Pak Arif? Oh, Oke. Jepang punya ini. Jepang setelannya. bisa dipertanggungjawabkan kerjaannya ya? Bisa. Oke. Gas Oke. Oke. Sekian dari kita guys. Jangan lupa di subscribe channel kita. Oke. Bye bye.